There is a smoke alarm for the deaf people. In case of any fire, normal people க்கு sound alarm மூலமா notify பண்ற மாதிரி deaf people க்கு sound கேட்காது அப்படின்ற காரணத்தினால a group of Japanese scientists and engineers சேர்ந்து ஒரு smoke alarm invent பண்ணிருக்காங்க. இந்த smoke alarm எப்படி work ஆகும்னு பார்த்தோம்னா, in case of any fire in that place, இது வந்து ஒரு kind of vaporized wasabi வந்து ஸ்ப்ரே பண்ண ஆரம்பிக்குமா. இந்த vaporized wasabi in case deaf people தூங்கிட்டு இருந்தாலும் அவங்கள எழுப்பக்கூடிய ஒரு தன்மை கொண்டது அப்படின்னு சொல்றாங்க. And this invention has also won IG Nobel Prize in the year 2011, a spoof of the Nobel Prize for the inventions that first make people laugh and then make them think. So for the first time இந்த இன்ஃபர்மேஷன் நீங்க கேக்குறீங்க அப்படின்னா கண்டிப்பா லைக் பண்ணிக்கோங்க. and இந்த இன்ஃபர்மேஷன் தெரிஞ்சிருக்க வாய்ப்பில்லை அப்படின்னு நீங்க நினைக்கக்கூடிய உங்க ஃப்ரெண்ட்ஸ் கிட்ட கண்டிப்பா இந்த வீடியோவை ஷேர் பண்ணிக்கோங்க. So for more such information, follow Raf Notes channel.